Хостыхъоты Зинӕйы фыст ӕмдзӕвгӕ «Мадӕлон ӕвзаг» дзуры 90 дыккӕгӕм рӕвдауӕндоны хъомылгӕнӕг Гаглойты Фатимӕ. Уадз равзӕрӕд 100 ӕвзаджы мӕ комы, Хуыцау мын раттӕд минмырон хъӕлӕс, Цӕмӕй дӕттон 100 нуазӕны куывды, Цӕмӕй ныззарон булӕмӕргъау ӕз. Цӕмӕй нӕ хӕхтӕм хорз уазӕг куы рцӕуа, Ӕфсымӕр ын йӕхи взагыл зӕгъон. Цӕмӕй фыдгӕнӕг мах бӕстӕм куы цӕуа, Йӕ ныхмӕ кард йӕхи взагыл цӕгъдон. Фӕлӕ уӕддӕр, уӕззау тохтӕм цӕугӕйӕ, нӕ фыдӕлтӕ цы взагыл хордтой ард, цы взагыл хъусын Терчы ирд уылӕнтӕм, кӕй фӕрцы ис нӕ хорз ӕгъдӕуттӕн цард. Цы взагыл кодта хъарджытӕ ныййарӕг, йӕ дарӕгӕй йӕм сау гӕххӕтт куы рцыд. Цы взагыл дзурӕм, фесгуыхт та ирон лӕг, зӕгъут-ма, уый куыд бамыр уыдзӕн, куыд?